Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, бүгүн мин уликкабын Гера туһунан кэпсиэм. Мин аан бастаан ыларбар биир тыҥыраҕым саҕа этэ. Онтон улааппыт уонна улааппыт уонна наһаа кыраһыабай уонна спокойнай баҕайы. Кини Оҕурсуу хаппыыста иһиирин сөбүлүүр уонна бу дьиэтэ уонна туутугар тахсан сөтүөлүүрүн сөбүлүүр. Мин Гераны таптыыбын. Мин саамай сөбүлүүр кыылым куоскалар. Миэхэ икки куоскалаахпын, ыттаахпын. Ордук куоскам оҕотун кытта оонньуурбун сөбүлүүбүн. Кини наһаа мэлик, мин кинини кытта оонньуубун. Биһи дьиэ кэргэммитин кытта кыыллары наһаа сөбүлүүбүт.